siang ini. Di sini saya akan mengajarkan bagaimana cara melakukan bata efektif. Apakah Ibu bersedia? Saya mau lihat gelar tangannya dulu ya. Bisa sebutkan nama? Saya Vera. Tanggal lahirnya di mana, Bu? Di kantor, 8 Februari 1999. Sudah cocok ya, Bu? Ya. Sebenarnya saya akan persiapan diri dulu ya, Bu. Sebenarnya saya akan meriksa di mana letak permasalahan Ibu ya. Baik Bu, bata itu masalah di dada bagian kiri ya Bu. Saya di sini akan melakukan operasi pada dada Ibu. Maaf ya Bu. Tarik nafas Bu. Buang. Tarik nafas. Buang. Baik, sekarang Ibu bisa duduk. Silakan duduk Bu. Tidur Bu. Nyaman? Tadi saya tepuk bagian dada Ibu, bagian depan Ibu dimasak sama ya Bu, seperti tadi yang di dada bagian kiri. Sekarang saya akan menepuk dada bagian kanan ya Bu. Silakan Ibu duduk. Tarik nafas. Buang. Silakan Bu, kembali lagi seperti balik semula. Maaf Bu, saya ini bantal yang atas lagi. Sekarang saya di sini akan mengajarkan bagaimana cara bata efektif. Silakan Ibu duduk. Apakah Ibu bisa melakukan batu? Bisa mengeluarkan riak? Karena Ibu bisa mengeluarkan riak Ibu. Silakan Ibu tidur kembali. Sebelumnya silakan minum dulu Bu. Silakan Ibu tidur kembali. Nah Ibu, itu tadi cara melakukan bata efektif dengan benar. Apakah dia ditanyakan Bu? Tidak. Saya kan kembali lagi nanti sekitar jam 2 ya Bu.